Сахалыы хоһоон сурунарга анаммытым. Эрдэ оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын үксүн олох аахпат этэ диэн саныыбын һэп. Киһи хайдах албынныырын билэҕин или эбэтэр албынныырын эрэ буолбакка долгуйарын, тугу эрэ кистиирин уус-уран сахалыы тыл тылбаастара кытта бар. Туох оҕо уһуйааныгар сылдьаммын русалка туһунан тугу айымньыны аахпыппын өйдүүбүн. Ынырык элбэх картинкалардаах этэ, уруһуйдардаах этэ, ол ону көрө-көрө мин русалка буолуохпун баҕарар этим. Ахсыс, тохсус кылааска сылдьаммын экзамен ин кэмнэрэ тэһэп, ол онно улаана Пол Экман «Психология лжи» диэн аахпытым. Онно улаҕана били киинэ бар дии, Агата Муценица главный роли оонньуур хэп, туох верификатор диэн. Билэргит буолуо. Это человек, который распознает ложь. Аны психология лжи били дьон мимикатын көрөҥҥүн, жестин көрөҥҥүн киһи хайдах албынныырын билэҕин или эбэтэр албынныырын эрэ буолбакка долгуйарын, тугу эрэ кистиирин или тугу эрэ ситэтэ ситэ эппэтин игин билиэххин сөп. Ол оннук кинигини аахпытым. Наһаа интэриэһинэй. Мин былаана бүгүн классик суруйааччы Николай Егорович Мординов Амма Чыгыйа Сааскы кэм диэн айымньытын илдьэ кэллим уонна Өксөкүлээх Өлөксөй, Алексей Алексеевич Кулаковскай бу түөрт томнаах кинигэ дьиҥинэн уонна бу бүгүн бастакы кинигэтин илдьэ кэллим. Манна Алексей Алексеевич Кулаковскай туох олоҕун уонна айар үлэтин туһунан кэпсэнэр. Бастаан оттон сааскы кэми бары билэрбит курдук оскуолаттан хаалаан ааҕаллар дии. Онно сылдьан ааҕа сылдьыбытым, оннуттан улаатан бараммын бэйэм маннык бэйэм баҕаран тураммын аахпытым. Олох араас хайысхата ойууланар, ол онно буллаҕына били бу айымньы эрэ буолбакка арамаан эмиэ буолар хэп, онно буллаҕынан хас биирдии киһи элбэх бу айымньыны ааҕан баран элбэх толкуйга түһүөн сөп, олоҕун көрүүтүгэр ханнык эрэ баҕар ньымалары көрүөн сөп, хэп, онно буллаҕына онтон мин холобура ааҕан баран хайаабыппар толкуйум олох тосту уларыйан хаалбыта, киһи маннык ис туруга, ис санаата дьоҥҥо сыһыана кытта уларыйар. Хэп, ол иһин бу кинигэни олуһун диэн сүбэлиэм этэ. Вот онтон Алексей Алексеевич Кулаковскай тугун буллаҕына биирдэ сахалыы хоһоон сурунарга анаммытым. Уонна уллаҕынан бу библиотекаҕа дьоммун көрөн бараммын бары билэрбит курдук саха тыла олус баайбыт олус киэҥ. Ону манна буллаҕына кини олоҕун, айар үлэтин эрэ туһунан буолбакка айымньылара бааллар, хоһоонноро баар уонна хаамай үчүгэй диэн оттон сахалыы туох уус-уран сахалыы тыл тылбаастара кытта бар. Манна буллаҕына киһи ааҕан баран сахалыы саха тылын механаабар билигин төрүт саха тылбытын сүтэримиэххэ наада. Ол иһин Алексей Алексеевич Кулаковскай айымньылара, хоһоонноро саха тылыгар именно маннык интириэс, тапталы, хайдары махталы да үөскэтиэн сөп. Ол иһин бу кинигэлэр маннык саҕалаан, саха тылларын саҕалаан ааҕар дьоҥҥо уллаҕына олуһун диэн сүбэлиэм этэ. Эрдэ оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын үксүн олох аахпат этэ диэн саныыбын һэп. Онтон бу билигин устудьуоннуу сылдьар кэммэр эдэр ыччат билигин бары хайдах эрэ сайдарга таһымнаах курдук сылдьаллар, бары спордунан дьарыктаналлар, чөл олоҕу тутуһаллар, кинигэ да ааҕааччылар бааллар. Ону наар сылдьарбар кинигэ ааҕар дьон элбэх диэхпин баҕарабын. Оҕоттон саҕалаан улахан дьоҥҥо дылы. Оттон түмүк тылым эдэр ыччат билимин сайыннарар салаабыт салайааччытын этэрин курдук, Егоров Марк Николаевич этэрин курдук, саха тыл туох классика хаһан да кырдьыбат, классика хаһан да сүппэт.